Singgahlah sayo duduak di nan pandai, nan dek masalah sarato bundo. Kok indak tak mungkin akan kaco iko, oi, antahlah lah dibeng-dibengkan. Tibo pasan dari Malaysia, iko pasan dari rantau, bapasan jo hati sungguah, pasan tibo kabake Mak Datuak Palito Alam Sati. Mak Datuak Palito Alam Sati, usahlah rusuah bana. Ampek mamak bahati risau, bungo nan ka dipatiak lai sambuah, nan ilang isuak kito cari ganti. Baitu bana pasan dari Mak Sabarina Sati kabake Mak Datuak Palito Alam Sati. Duo kali bacokan. Tibo pasan dari Mak Saf dari Malaysia, iko pasannyo bundo dari rantau, bapasan jo hati sungguah, pasan kabake Mak Datuak Palito Alam Sati. Mak Datuak Palito, usahlah bahati rusuah bana, ampeklah mamak bahati risau, bungo nan ka dipatiak lai sambuah, Mak, nan ilang isuak kito cari ganti.